Bueno, estamos aquí en el cañón de migración o Immigration Canyon. Hay bastante viento, no sé si pueden ver, pero hay bastante viento. Hay como 31 millas de viento, no sé cuántos kilómetros ahora mismo debe ser, pero deben ser ráfagas de 50 kilómetros de viento más o menos, aproximadamente. Aún así, vamos a ver si le podemos dar un poco y a ver qué pasa. Calentando un poco la goma. Aquí en este cañón a veces hay mucha policía, así que tengo que ir chequeando. Es un poco difícil inclinar la moto al lado derecho por el tema del viento. Son ráfagas de 50 kilómetros, son 31 millas, en kilómetros exactamente ahora no sé cuántas serán. Y esto es una zona residencial, entre comillas.
curva buena, pero por culpa de tráfico no voy a poder tomarla como quisiera. Este polvito de esta carretera que se ve blanca es por que le dicen hielo negro, que tengo que tener cuidado. Ese es el lago. Voy a frenar un poco para que lo vea. Para allá abajo se puede parquear, pero tienes que pagar para entrar allí a esa zona. Y ahora creo que está cerrada por el tema de la temporada. Pero ahí adelante es donde está el parqueadero
como tal de los carros que van para ahí, o si te quieres quedar aquí, no sé, mirando y tal, pero se puede bajar. Lo que hay que pagar, y creo que ahora está cerrado, no sé, debería. Vamos a ver, me parece que no, porque veo un carro que está saliendo de ahí. Sí, está cerrado, me parece. Sí, está cerrado. Está cerrado. Pues como tal, es la salida ya del cañón de inmigración. Esto en tiempo de calor, ahora no, porque estamos en invierno y no hay nieve, pero en tiempo de calor es muy bonito. Y la mejor parte del cañón es esa carretera que se ve ya que está cerrada. Déjenme saber qué tal les parece. Yo creo que es muy bonito, solo que ahora en tiempo de nieve no, no se puede. Porque aunque a pesar de que no se vea nieve, y es raro porque en febrero debería haber mucha nieve, para las montañas sí hay nieve, sí cayó nieve, por eso cierran las entradas a los cañones. Supongo que tendré que venir de nuevo en tiempo de calor o verano para que vean la otra parte del cañón, que sí está de lo más bonita. Bueno chicos, y hasta aquí ha sido todo este video. Era simplemente cruzar el cañón para que vieran. Y espero que les haya gustado. Si les gustó, denle like y comenten si tienen alguna pregunta o algo. Bye bye.